Tin sifra, pero e ta difísil pa bo por riba un tempu kòrtiku, moda di bisa, trace tur e sifranan. Pero sifranan tin, pasobra tur kaso ta registrá den un sistema, zowel na kuerpo polisial i tambe na Ministerio Públiko. E problema mas grandi ta ku hopi bes e registrashon ta diferente. Dus, mi ta duna un ehèmpel. Por ta Ministerio Públiko ta registrá un kaso, terwijl KPA ta registrá kada verdachte den e kaso. Anto, e por ta KPA ta bisa ku tin sinku kaso di maltrato, pasobra tin sinku verdachte den e kaso, anto Ministerio Públiko ta bisa no, tin un kaso di maltrato. Anto, esei ta un reto grandi un ratu, pero tin sifra, ya kaba pa hopi aña, KPA ta registrá na e mesun manera ku nos por kompará sifra di aña anterior. I p'esei semper ora mi ta den parlamento tambe mi ta bisa ku no tin un oumento pa loke ta e diferente tipo di kriminalidat. Dus nos tin esei, pero loke nos tambe ta hasi sí, pues loke KPA no tin awor aki, i nos tambe ta hasi esei den reorganisashon, kombersashon ku hiba ku korpschef kaba, nos tambe ta perkurá pa bin full un informatiedienst muchu mas amplio i muchu mas mihó strukturá i ekipá den kuerpo polisial awor aki. Si lesa, por ehèmpel, e plan di maneho di nos ministerio, nos ta enfoká hopi riba e importansia di informashon i inteligensia. Anto, mas mihó bo informatiepositie ta, mas mihó bo por atendé ku kriminalidat di un manera mas efisiente i efikas i prevení esaki tambe. Anto, p'esei esaki tambe ta e punto di mas importante, moda di bisa, den full reorganisashon di kuerpo polisial. Perkurá ku tin un informatiedienst ku ta generá informashon, ku tin un bon registrashon i por kompartí esaki tambe di un manera bon i lihé, no solamente ku partnernan eksterno, pero ku partner, dus ku diferente departamentonan interno tambe di kuerpo polisial.